Kolač u ruke i onda zasečeš, sipaš malo vina. Zasečem. A kako pa, to nema veze što ste imali. U ime oca. Zato drži ti hleb. Tako U ti ime danas. oca. Ne ceo, pomalo. Jel, zar nije ono pa kao da se malo prelomi? Ne. Aha. I sina, Govori ti na to. i svjatoga duha, tako se kaže. Ajde, ne, čak i mesta. A dalje? I svetoga duha. I svjatoga duha. Dobro. I svjatoga duha. Možeš ti množim. Amin. Kako? Amin. Amen. Amin. I sad čitaj oče naš i to je to. Oče naš že jesi na nebesi. Skojim ti možeš da tako. Zaseti tvoje ime, kako ide? Kako dalje, kraj? U ime Oca i Sina Svetoga Duha, amin. Uzmeš malo vino, sipaš na kolač, ali nadovim da mi ne ide na A lomite ti na to, aj na to Aj lomi. na to. Da, ja ću vam to Ne, svi. sad ne može da. Sad te lomim, sad radite. Ja i ti lomimo, ajde. U ime oca. Samo da lomimo, jel? Sina. Sina, malo sam, i svetoga duha. Amin. Super, super, amin. Amin. Dogodim da se slavi u zdravlju i veselju. Srećna slava, Slava domaćine. domaćine. Se malo. Da, da. Ti je Natalija. Ode mi raz. I ovo je miras da se vidi. Dobro vino. Daj malo Nati. Natalija, Natalija, moraš i ti malo čer. dobro ovo vino. Uzmi slobodno. Ima. Uzmi babo. A? Ne. Slobodno. Da. Sad čestiti dedi Slavu na to. Ajde, čestite dedi Slavu. Čestiti dedi Slavu. Daj rukicu Sretni deda dedi. Slava. Čestiti sestra Slava. Pa se tako to kaže, ne samo. Poljubi dedu. Slava. Ja, sad ima, nećemo da se dodiramo, pošto nema Usta samo. usta nećemo. Pa usta je poljubi. Samo ovako da ne. Bravo. Tako. Ajmo dobro. Ajde. Srećna slava domaćine.